Salut Tom. Salut Tom. Mi Mi estas Vin... estas Oh, vi Irune. Mi estas Vanege la foco. Kaj mi estas Vincent, aŭ Babelismoj la Flamengo. Iu estas ĉi tie kaj mi estas en la en Maniland. Maniland ne estas so. Kaj vi estas Jes. retejo. Simpla retejo, simple tajpu mo na ne fek. Mo a no ypsilon no lo a no do punto so o mo Yes. en vian retumilon kaj vi tuj povos iri tien kaj ni nun estas je la ĉefa ambo de tiu retejo Yes, la kaj ĉefa jes. mondo. Kaj mi ankoraŭ neniam ludis ĉi tiun ludon. Mi ne certas, ĉu vi jam ludis ĝin antaŭe? Verŝajne vi jam scias multe pli ol mi. Nu, mi dubas tion, sed bone. Okay, do, jen, mi nun estas flamengo, sed mi povas ankaŭ esti ekzemple pando, Yes. kaj kuniklo, kaj aliajn aferojn. Do, pro tio jam la ludo estas interesa laŭ mi. Yes. Do, tio kio okazas estas ke en Maniland, mani signifas pluraj, kaj nun ni estas nur en unu ĉambro, unu lando, sed estas aliaj landoj, kaj en tiuj landoj oni povas trovi diversajn aĵojn, kaj inter ili troviĝas korpoj. Do, en iu lando mi trovis korpojn, kaj nun mi povas uzi ilin. Do, ekzemple, mi nun povas havi tiun korpon de poneo, mi povas esti kuniklo, kaj tiel plu, eĉ vulpo. Vulpo konas. Mi ne certas, eble estas problemo, ĉar mi ne vidas vin ŝanĝi aŭ moviĝi. Correct. Ou, vi pouvez être certain qu'il n'y ait pas sa peau de vie. Il n'y ait pas de vulpo. Roja vulpo. Ne, mi vidas fakte foko, ne vulpo, kaj vi ne moviĝas. Mais ça se poco nun. mi provas trovi vin. Idiot, mais ça sa peau de vie. Yes, do vi ja vidas min moviĝi? Yes, vi das bien, bonne. Okay. Mi ne komprenas kial mi ne vidas vin moviĝi, sed mi ja vidas vin ĉi tie. Nu, mi povas reveni al la servilo, tio ne estas tre grava. Okay, bone. Do, tio kio mi faris estas ke mi... Bam, yes, ĉu vi vidas min nun? Ne, mi ankoraŭ vidas vin en la sama loko. Eble estas problemo je mia flanko, do mi reŝargu ĝin. Jes, nun mi vidas vin moviĝi. Yay, bone. Do, tio kio tre bonas en tiu ludo estas ke oni povas preni ĉiun elementon de mapo, de lando. Ekzemple, nun mi prenas tiun eron. Kaj mi povas remeti ĝin en la ludo tiel. Yes. Kaj Kaj vi pli povas vidi simple. ke Vincent provis kopii la akvofalon. Yes, mi povas Kaj ilargigi ĝin. Jen, tio. Kaj oni povas do, tio ankaŭ eblas tre por simple ĉiu. forigi ilin per alia butono control. Yes, kaj ankaŭ estas tiu kuniklo. Do, mi prenis ĝin tiel. Kaj ĝi nomiĝas lapin, kaj mi povas meti aliajn tiel. Tiel, Ah, mi estas amas vin. kuniklaro nun. Mi amas Ĉar amikojn antaŭe vin. la kuniklo estis sola, kaj nun ĝi ne plu estas sola. Yes, tio pli bonas. Do, tio estas tre interesa, ĉar oni povas viziti ĉiujn kreaĵojn de aliaj ludantoj. Do, oni simple vizitas, kaj se estas io kiu interesas nin, oni povas preni. Wow, vi uzas Tiu kubon. nubon, yes. Se vi premas spacon, kiam vi estas antaŭ ĝi, vi rajdas sur ĝi. Yes. Vi Do, povas tio flugi. estas kiel ĉevalo. Do, jes, estas kelkaj specialaj aĵoj. Kiam oni estas apud ili, oni povas premi la butonon spaco, kaj tio faras tiujn aferojn. Fakte, mi pensas ke nun estas bona momento por viziti la landon Esperantujo. Yes, bone. Do ni iru tien. Do, la metodo simple estas tajpi maniland.com streko Esperantujo por iri al la lando Esperantujo.
do momenton la pagio chargigas. Ah, ni premi ni kunportis ni ein nuboin. Tio bonas. Oops. Do tio kio okazis estas ke iu typis la urolon. Kaj decidis konstrui aferojn. Oh, do ne estis vi? Ne estis mi hazarde typis Esperantujo. Kai mi rimarkis ke fakte jam estas io do la unua homo kiu iras al la loko povas konstrui sed la aliaj ne povas se ili volas ili devas iri sufiĉe for sed tio ne eblas ĉar estas insulo kaj se oni falas oni simple falas kaj mortas kaj reaperas jes mi jam rimarkis tion do kaj verŝajne ni ne povas ĉu ni povas trovi kiu faris ti tiun mondon, ti tiun landon? Mi trovis, kai mi trovis neniun signon. Do, Esperantujo ne estas tre granda, Zunio estas insulo, apud kiu trovigas, en kiu, sur kiu trovigas. Unu esperantisto Esperantujo, ĉu vi rimarkis? Ĉu mi rimarkis kion? Pardonu min, unu esperantisto en Esperantujo. Ah, momenton, mi devas akordi vian volumon iomete, mi ne povas bone aŭdi vin nun. Okay. Jes, bonvolu rediri. Provo, ĉu vi aŭdas? Jes, mi aŭdas vin. Do, kio pri Esperantisto? Nun estas tri Esperantistoj. Ah, do ĉi tiu tria jen apud la arbo, ĉu ne? Aŭ ĉu vi parolas pri la farinto de ĉi tiu mondo? Du, ne, mi parolas pri la ulo kiu tenas la drapon, la flagon. Yes. Ankaŭ, do kiel mi diris, se vi premas la buton spaco antaŭ kelkaj aĵoj, aferoj povas aperi. Ekzemple, ĉi tie oni povas vidi la esperantan alfabeton, se vi havas problemon. Oh, estas kelkaj strangaj literoj kaj fakte ne estas la ĉapitraj literoj, ĉu tamen? Jes, do verŝajne la ulo kiu faris ĝin volis fari ĝin, sed ne sukcesis. Ah, ja, estas pliaj paĝoj, sed ankoraŭ ne estas la ĉapitraj literoj. Nu eble mi povas uzi ĉi tiujn etajn jes. Se vi iras al la dua paĝo de tiu alfabeto, estas la litero karat kaj karat wo, mi supozas ke tio estas, do tiel oni povas fari ĉo kaj ŝo kaj tiel plu kaj wo. Estas iomete malfacile moviĝi en tiu menuo. Ja, pli prave oni povas uzi la muson por pli faciligi tion. Nu, tio okaze, jen la tuto de Esperantujo, ŝajne. Ĝi estas jam forlasita. Mi sciis, ke Esperantujo estas malgranda, sed mi ne pensis, ke estas tiel malgranda. Mi ne povas vidi la jutuban videon. Normale, se oni estas apud tiu bildeto kaj oni premas spacon, oni povas vidi videon. Ah, mi ja povas. Do, mi povas montri. Mi ne sukcesas pli. Mi povas vidi ĝin en la video de babelismoj. Jes, mi atendas. Estas domo kaj Zamenhof. Jen ĉio. Tio estis Esperantujo. Okej, do mi momenton mi iru for de tiu video, ĉar estas tro laŭta. Skri al Esperanto nun. Okej, ĉu vi jam provis tion antaŭe? Jes. Do ŝajne estas iu alia kiu elektis tiun nomon, sed mi ne trovis ion interesan krom simpla naturo kaj domo. Do ne ŝajnas esti ta hundo, kaj se vi prenas spacon, vi povas sekvi vin. Oh jes, tio estas ĉarma. Aspektas iom. Jen ĉio. Ĝi ne estas finita kaj verŝajne ĝi neniam estos finita. Prave. Do eĉ ne ŝajnas esti signo de Esperanto ie, ĉu tamen?
Yes, verŝajne. Verŝajne oni ne la ulo devas koni Esperanton por elekti la nomo Esperanto, sed tiu ulo ne decidis uzi tiun servilon, tiun landon por Esperanto. Grave. Mi esperas che ti ne dolores. Se o vere estas tio. No, mi povas iri ja la supra de... Oh, parto de la arbo kaj estas korvo tie. Ĉu mi povas premi tion? Kaj la ludo vere estas tio. Oni simple iras al aferoj, oni kopias aferojn. Kaj oni konstruas. Kaj oni metas aferojn. Yes. Do oni povas esti. Konstrui, oni devas iri al tajpi alian urolon. Sed por havi la rajton konstrui, oni unue devas sufiĉe konstrui aferojn en la ĉefa lando. Oh, okay, do... Okay. Kaj en la ĉefa lando... Do, ĉu ni revenu al la ĉefa lando? Mi pensas ke ni jam vidis tion interesan. La spektantoj nun povas libere viziti. Okay, yes, tio pravas. Do, ni simple montris la ludon, mi supozas. Ŝajnas esti pli malpli sociala ludo, ĉu ne? Do mi supozas ke povas esti kreema ludo fakte nur konstrui aferojn, sed verŝajne estas pli interese ludi ĝin kun amikoj kaj kunlabori landojn kaj tiel plu. Yes. Pensas ke estas bone momento por ĉesigi la videon, ĉar ankaŭ mia komputilo baldaŭ ne mortos do. Okay. Bone, do ni faru tion. Do, dankon al la spektantoj por spekti. Yes, por spekti. Dankon pro via spektado, kaj dankon al vi por fari videon kun mi. Bone, dankinde. Dankon ankaŭ al vi. Do, ĝis alia fojo. Ĝis la revido.